Umfo kaCameron equbula intonga esithi akabuyi emva nokuvula amatyala ngakumphathiswa wamapolisa uBheki Cele nakwiqela lakhe lamapolisa. Uvula amatyala amabini elokwenyeliswa nokundlandlathekiswa. So I'm still not 100% sure why they removed me. I think the other important part to mention is that I'm not sure who gave the order to remove me. I posed no threat to the minister. Lengxabano ngentonga zomlomo isusela emva kokuba uCameron etyhole ukaCele ngokufeda emsebenzini wakhe osekelelwe kumgaqo siseko, waza emva koko wamphazamisa kwintetho yakhe. If you come here and you tell me ukuthi I can't respect the constitution, I don't know what you think of me. uCameron uthi indlela yakhe yokuthetha erhabaxa nomphathiswa ibonakalisa izimvo zabahlali zokungoneliseki lizinga lolwaphulo mthetho kweli phondo. Omnye umba otshisa ibunzi kukutyalwa kwamapolisa nezixhobo ngokulinganayo. uCameron uthi uzonxibelana namaqumrhu ahlukeneyo abolungisa anjengomkhuseli woluntu, ipalamente kwakunye ne-IPID de afumane ubulungisa. Iofisi kaBheki Cele ithi umphathiswa akananto yowuthetha kule meko. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, eGugulethu.